Molo Abuti. Yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Ingaba uyawakhumbula la magama? Phinda emva kwam. Namhlanje, ngomso, izolo, ngoku masifunde amanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Ngoku, kamva, kwiveki ezayo, kule ntsasa, kule mva kwemini, ebusuku, kulungile. Ngoku lelakho ixesha. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? A. Uchanucwethe. Kuleyo na. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? C. Uchanucwethe. Phambi kokuba sigqibe, lixesha lebinza losuku. Phinda emva kwam. Ndiza kwenza umsebenzi wam wasekhaya ngoku. Ndiza kuwenza ngelinye ixesha umsebenzi wam wasekhaya. Ndiza kuwenza ngale mva kwemini umsebenzi wam wasekhaya. Ndiza kuwenza kule veki izayo umsebenzi wam wasekhaya. Uyabona? Kulula. Lixesha lokufunda nokubhala. Ingaba ninazo incwadi zenu bantwana? Hamba kakuhle Abuti. Isale kakuhle. Siza kubonana kwixesha elizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?